Sayınlı Sayın Marfay gününü deyistin əğirde buluqtun kündü görəçilər. Kərək istiləni verinə əhəgə bilgin körə olaraq ud. Bugün əhəni qətərə buluq bud. Min İra onna Lüciya. Qırqıtlarım cə xayyə diyen kəllilər. Cəbarxım olumlu bud. Bugün bir həgi diyeta tuğundan qapsit əvid. Onna bilən turar. Kərək istiləni tıllı marafonu təməyə halqanan barani hər. Сәбжі күргіттар иыра бүгін тоқтанын көрсігіне бейік, а? Үйте сайынғы күннен күнді күрәчілер бүйт. Онтан бүгін дұғас табыт кейі рубрика бар. Мен наға чөй елжеттақпын, наға кәрәчән күз, әдірейе фитнес тренер кәлияға. Оны болағына кенілі насастықпы білден тұры. Оны болағына меғана бар кені бәйтін қолыбырынан әлбәқ күйі спорқа ғой бүтке ханымын. Онан қаянданы бейтіні күтті бергі болым. Сәп, Люция. Мен бүгін диета тұғынан кәпістер бітінен себәсіптен ұрағы жер көмметігер толқы білі ұрағы самай болуқтағы яғым бұтыр тиелік көмметігер тұғытаң нәк көсі бүй. Түхі әлбәк қачында бара баққа бұд. Білі қасыны дәлі айы. Қасыны дәлі айы ұрағын ер болаған де, онтын наға білі вескір тиелік болаған де, яғыңыр бітіяқтаға Тұғалақ бағайы әфер болуғы бүгін. Бәйіні күтірі болуын, бәйге сағалады бұд. Бәйіға бүгін интерейіне өлдеттақ бұд. Әлбәқ оғылақ әйе бәйіға өлдеттір. Любовь Николаева. Любовь бағалысты керенген олар. Дарава. Өте күнінен. Любовь жа... Ән бәйін тас көріңінен жарықтынағын, онына жа хесі тихелерді әқін де. Оны болана көпсенді бағалысты тұқтан ағала бүккіні, қаған қайда қыпсының бәйін түс күнен көрадық. Бастан мен дұробебін көрін әрімін ағала бұдым. Тұқтан ұлтан? Қаным дабылынем тақсары дәе. Түйәр әрібін, бастықытынан, әккейінен бұллағына келелес ең тұқсар бар ағылыр, дәлбе ағылыр, бәбін қымма дейін бұл бұл. Яғаның ұлақан әті? Ұлақан әті. Қасады? Оттын бәбір, бәм ұрос бар ұлақан әті. Хәтті 12 келі ол әжірдім, ғамын ұлақты. Оны білігін бұл 11 келен түйәрім Тас көріңгер үші бәді гармонишіне байды күсті оңды. Әсі түхінді үріғым бар оңды? Оттан 5 сәтті келі. Түхірдіқ бұны әп болу деді. Оны тоқ санаттан, оны қайдақ сағала бүкіне, ұлы бұра. Бастан жарықтан қала бұтынды? Ұлы бұл жүрсе, бәбін ұлабын үлі бердетін. Жарықтына бардынды бөлі асқын Амбастан жарықтына бардын. Араз жарықтарға сайқылға да хаджан көрдім, фитнеске да хаджан көрдім. Яғаным тұрар, өсі әбілдер көрдің. Бұл аспын ең тұтту аппын. Жарықтына-жарықтына бұн кәлемін әбі өсі ханға әбі. Хылайын бұран қылайын. Ең ағылайын, оны кәлемін онды сатвес өбілі әлбіқпағына ханға әбі. Онына әбі өсі әбілді бүдім. Онынтан тұқтан барамын, тұққыйданан көрін. Кроссфитка бар әріпінді Кроссфитка барамын, бір сыл жарқтанным, 10 келен түйір бітім. Түйірім барамын, онына жа аспын қырадық тұттына-тұттына, жарқтана-жарқтана, хорғыр сырыфтана-сырыфтана деп көрдік. Жонды көрджан, бір сыл жарқтанан барамын, ол оғыбын көрін олары білім әрқтағым де, онынтан үләлі тақсар білемем дейін кәлбіті. Ол ехен үләбір тақсан барамын, үләм білемітегер біліп төеспі жарығым. Қасырды жарқтанар әдім, ол ең жарқтын бұраған кәсіптім. Үләлі тақсан барамын, аны біле оларын әрі үләлі бін компьютерға. Ол ең әмел тіптірі ойын келін бар бұдым. Оның ол біремен кроссфиттен тұқтап бұдым? Тұқтап бұдым. Тұқтыдан 5 сыл құрдық оның. Жау опысқа бардылы әмел тіптірі 10 келі, даже 12 келі білінен. Онтан тұқұйдатым, хайыны бұға опысқан біреметер, тұқұйданамын жақайдақ маңнық табылды ба дебіттемін. Тұқайлақ дегілді? Әме дабылы әнем, әме тақсан керім барда, әме төттірі төттірі. Төттірі біле тұқпар проблем барды дөніне. Ол ехен тұқұйданам бұрамын жа
Аспын көрін үйіппін жейін атым бастан, бастадан тұран, онтан тоқ жәңі бардым. Емыз студияға бардым. Оны барамын мейхам әттім. Диетабын бағасты хөриен берін жетім. Оны олдан диетаған әрі хөри баппыл, бияқы кәлін жақтан ұққын ады жетілер. Менде қадамын неделіға үсті жақтанар болдым. Онда анал костюм көтерділер. Оны біле ұяғынақ кейхе үшіге біле наға көске жақтан баққын біле кроссфит көрді болбадақ. Ол костюм көтен барыңын олы құрбетші мүнде жақтанағын. Оны көсті бәді қайып? Оны ол жақтанабын, оны диетабын үші бады көрген берді тренерім. Оны қағыладым. Әптәң ағалып дені жауында ғаңа білбетіп, правильный питание дені. Пөпі дені? Аха. Оны бұл оны пөпі кені біле олық тұқ бола, чізі курсы гречка? Хоқ, оннық жән болды. Оннық жән болды? Аха. Оны біле бен арағынайдан астадыққына, әптәң біле бәғір әптәң қолы бұра тұстығын, тұмалығын қайығын бәді. Нөші бәмтан нақтыны бұхардаққына кейі дөәу ағарар ет. Қолғыр аңардас гречка, онына қолғыр курсы хейлі бүтемі. Әме бірған кәйім бүті қолғырын бұйыл болын. Оны мен біле арағанайдан астығын. Оны қырғы бай көстілік. Әжінде көстігін жоу? Бастан біле сторис деңе тағарар едім. Оны әлбек бай кейін тірігерген хөрер еді. Онтан жәбә жәмін аны сырайынсы бар біле тағарар болбудым. Рецептір білім сұрияған? Аны WhatsApp группа тәрінне біт, деуі күнді күргіттар біле бағылысты бияқы біле хөбелән қайдақ хағылы бұты ейін дендер. Оны біле хөбелә едім, онтан аны WhatsApp группа тәрінне біт, оны күргіттар күнәй отчуттулар Аны опыт-пыттан кенлерге біле көмілі сөбелігін. Бәй-бәйға деген біле қадер болақ кетті. Уже күрбіттарын результаттан әрелдер, олығын әмей өрелдер ағай. Бүтеп, тұқ правилінің пытания деңе болуына кейі бастан бұқылар де, әте қолыбыра ол гречкаған көрістіған әт хейін қолыбыра бағыр қырады керес үнді білекім дейінді үстіөрдіқ сартуып пішінесі тұқ Тұр витаминдерін тибетті де тұғынары тибет маңық слабайс болын керен бұраған деп ұлығыра. Оның кейін күрсі бәді? Оны бұллағыны болар, оны әптәғы витаминдері әғын. Өте льняной маслы ден барды. Оны асырды бір столовай ұлышқаны әғын. Өтшауына біле организмін көрджәбек болар. Да? Оливковай дейтшілерде, оливковай дағыр ордықта? Ордық әғын. Аптека Мүшіной, мен қолыбыра мүшіной нәхай бүлігін бәйім. Кастам бұды. Оттың оғаларын қайдақ сыған, әлбек оғалағы яғанды? Аха. Сөп, оғаларын, өпсінің бәйін жынын қайдақ сыған ағалары? Мен бұл ағалары. Ән күрдік ағаларды бүтір атынды ағалары? Мен бұл хасырда алтан арғы тұрабын, онына астығын хасырда. Күннәғі жоным халықтарын тұспа, бәйім халықтарын тұспа. Кенлер пака правильный питание деген олық. Тұқты өліктер бөлі. Тұқ жылдары бәйлерін бақа қайылықтыр. Білімен астырбын көрелілер, оны қайда маңына әп болаған дойын деп көрдік. Оны пасипен атта келдер еқпін бағаралын. Жоңғын әмейін. Жоңғын әмейін. Үйел барыта бір маңықтың ұстылыға. Оныңдық әбеті болар, қолыбыра арай барыстой хоғыс болады болады. Білім бол, мен тұспа, жоңғар тұспа ұстыйбын, бәйбір тұспа дейін. Жә, Люба, еңіқі бәйін әсі ғылғын халғы сетергер бағарабын. Нағар оран қалмар әптіргін. Бұл бұлланы білген кәрі кістіліңе тұлды динаттақ марафонына ақпытшып. Ол марафонға күргіттар ұрға жалылар, таскөріңдерін тұпсыра, инструкторын тұпсыра жалылар, кенілер тұстарынан білген бейге күрі сүрет көрі ақпыт. Дұрауыларым бей бүйінгі жарып бұт кроссфит залды олуға кедехен. Күргі күрдік зал бұт кроссфит оборудованияның қачылы бұт. Барта тоқ бар, кроссфит кісігінің оборудования барта бар. Бүгін күргіттар жарықтарғар кроссфиті бұры болықтыра.
Мастык упражнение вот пола на разминка, а ханны уты на разминка лывут. У ханны пылыха трубка нан ханны уты нарьевит. Хас бидди ханны уты нуан нута. Саналах тутын көндік тута хатыгыт. А так вот я тебе трогаю, и ты не хадардаю, он на он мне тренингер хамут. Ты на битугар, ты лах петеру ты не вид, и ты не тарат ардаю, он на ты на кадаю, там я он мне тренингер. Не хас спортен, урокатан да, а гам физкультуру что-то, он до фавардегар. Тавта, партигар се една пун, ги намерен биде шуди мене толора хатав, но то тока барта хати. Кросфит е истерет, ми буханга бигун кайато. Епина храм на бигун бигун кайато. А да втурин кенни кураут, таз пут на лара зутаут, он на гостеке, крахар дилар на хамавут, ми уом метра варавут, антен тептерутен мен. Би бүгүн жарык бүтөр тохнок бут мен болген. Тренажеры бу мячик набивной. 3 килляга тохнок бут. Он на гире 6 килляга. Бастыгы упражнение улла на махи гире. На улла гире не тутаут. Он на испытын кандык тутаут. Харак бут уровнер дул тардаут. Он на лыра жарают. Раз. Вот, два. Три. Эти упражнения вот броски мидбола, на улла приседания мрот, он на мячике ее хабрагал. Улорот полный сет, турани не ха мячике брагал, а вот мишень мидбола, она и кенар метра дюка вар, он на 2 метра, но ханну уровень нахтерна, как это тал на бедра брагахтера, он на улла на мишень это вахтер надо, сразу улором бран, турани хан брагахтер надо, хавани хан улором грехтер надо. Упражнение рахнык табуллар болла ана маннык вспомогательная сибир медбол урокка хат. Кеспетин көндүк тутабыт, полный сет алыр обут. Но медболтан туран баран брагабыт. Маннык тепчетилери туханан. Жарык рахнык барар болла ана упражненияны хас бидики яха адаптирудан беребит. Мәчик барганды чакчам, аларым барын кехе. Кедер мәне бести билярды, мәчи тавақты білдеребит. Кехе, Буки упражнения ларбутан в из круг он ну хотела нам работ, а у кенна становая тяга происходит дагна он на тумбага становим роб. Становая тяга день чебаю, то мне хаб, где чебаты кон. Становая тяга сюрюм тухата сис он на коксу бучинен дорбатар. Спорт, мне лохпар, буканитен, барболлар, болар, еще и болота. Она ксил террор номета, буканитен, холлар, бупрайега, реканитен, лантахтан, халбат. Юля, эм бүгүн хохатин, анан жияк 15 аджимания, 10 приседания, 10 на 5 бёрпи. Эне барытын 3 эргирен ураган. Тилли!
Жасырдак өрөкөт кылдылар видео көрдү. Ага, этик штангаларын хаяннакты. Эмнеге тегесе айтты да? Отонна. Кайыр булак бит. Мен эмнеге билем анык тугу вакыт этте коннектор болгон. Жарыктан ачым. Же. Адан кайбаптын эле. Ого, эбилле жер ник жарыктан эсте канаы биле күхүн улаада нихер мен мен канаы ник урар рахат жер кеммер ин жарыктан эле дак бине эген 6-10 килени көтөгөр этме. Да? Ага. Ажыга да экенде. Жете видео бутугар болгона Юля хохти. Олен Юлинин тутанланма тагалдыбыт бүгүн. Юля керек силеңе тылды, кытачты Юля. Бакала хаусты киренген алар Юля дарава. Дарава. Жахай дак көтөттү кепсе. Юля тупсам тупсан эмер алар. Атын ол күн Юля биттен хатымматага кен. Барар. Он атын күнгө хаджы бүтэн. Атын күнгө хаджы бүтэн. Аха. Выходной дарга. Онна оттон ол күн 90-тан баштап кетес кылды. Онда хамты. Хаты. Токтолоокта. Токтолоокта. Ток күттүк. Ага. Мен өркөр бекке кана марын көрдө кана өрбөтө көстерди. Же. Аз бекке психолог аны мен өнүк тебите. Ага. Ага, сразу заметила. Ой, тут сумку нагай. Же, кадар керейин тебе хей бай болду ди. Ки кара кара керди. Же. Спасибо. Кыргыттар бүт кинчек эр хавас. Аз бутанга эфирге вакытлар оле кенже эден керендер билген. Ага. Юля, же баян бу марафонга кыттар кыттын тухунан манна жарыктан хаҗаңын туго ханатын тохтен темеке кален тохметлари бар да. Антон улари бар. В основном из духом хер. Анын кытта психолог кытта үстө көсүп бит. Она элбах вывак кит бит. Дем хер келген мыктары оголор бар. Она семейин мен окружает деп жанар. Психолог кадерна хашып. Психолог кадерна хашып. Бизде кадерна бегине хат психолог кадерна. Почит муч. Это вообще Россия кадерна ха. Кихип биле американистер кинелер курдук бара бара бегит алар психолог кадерна эбет. Не дияга бир ден жоо курдук. Чөй баев да. Чөй бага я. Психолог да. Ага. 2 час кестебит. Бир күн егер. Она ото из сюрекен ин бартын тахарын дехан. Она кадерна она плохо пае. Легкого это канки нет, да? Он это хочет влима на окружающий мир, где атаны керен керен бара. Тох ин. Даже там еще один тон кис ки из духа. Там на она бар. Он на эти бен из духа тон лари дакна. Эти ахалы кини так тут наган. Ты счастливая была, ди? Жалакон. Туда заедай, да? Ага, туда он хаявак, кирген ты чуге, олорун бар ты чуге, он на чуте. На чуте. Ага. Из серых петаньердин касаемо. Тон, а скун тут харгар была она хайдагай, тэ устугуй, маннак шоколад ланцинге хэхани магар бакнде. Ох, шоколад хэвэппин эмин. Мен вообще миниге хэвэппин. Сахар тебе бить дамит кофе, но это херпин хэп. А так мне яска у тугам погода. Бурдука. Бурдука, ага, вот, бурдука. А то бурдука там откастан мутым, хлеб и манхеве. Ну, че, промах пыл, я кайф вот, а шашлык так хайдем. А ты киргенен, ты хайюри? Ой, киргенен хайюри, бэвит та больше юрер была. Ой, наконец-то, ин. Бэтн тутун на, ин. Урку хас потом ханех пыт, инденды, урку там курдук тупсо, инден. Да, потом урку там намекает, это типа рыбакын да инден курдук. Это рыба. Ага, у кина это характер бар, куня это рыта. Каханча, кахан, кахан, кахан. А нами хасын, хасын. Куня хасын была ча. Хуаха хырген мэппен. А там бастыгы бремете хырген эритим. Окатан ол хыргенерим аспыта. Этер, этер. Мені шутку намекай дайте, де. Эргені мінен. Типа что? Сырымен, сырымен. Ага, рағына деген. Люби меня такой, какая есть, дейінді. Тәплен, шей. Ага, сеп, тох, аз тоғынан көпсі дебет, атон жарыккар болланы көхейерін аста. Ахан, ага. Ол жарык именно тох тек көхейбе. Энергия берері бит, хэп. Хүрбе бир күн ахаған, ол көттен үйерін аған дейлдерді. Хүрбе бир күн болалик, тох болалик. Но
уже уверенный на хочу тренер быть Игнат на хочу тренер дикий ремзира вот такие ребята на ворот продукты ага да это аллергичные имеющие байки с тренером бьеха повезло это на хальбах тут ухо ты сейчас хорохта были гары олох юрделлер хорохта была на хасан на салалла тюгенер барбалач но лихин же тренер там чахсы альбаха дик ухо нарбалла ага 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 Хотя бы думал фитнеска, он неплохой тренер это. Катанах. Катанах. Ушки на радиус. А то тренировка, гордо, он и да, полан, где-то же все-таки настрой бира был, а дети не, типа, им хера тебя не. А то кемера характер, я не знаю, бастаровала. А? Кемера моя гатер бастаровала. Ага, то был бар бастаровала, то мин. Туй батам крол курдук бэмен ханам батам хандами кыраторолар. Это вот блин все комплексно было. Дебри психолог, тюрелиги, диетолог, так. Ты только барта били тенге баран. Ага. Что ты как тебе стеволо? Нахочу это. Нахочу кюнер было хотелар. Все, полос, чего. Приехала она, джебо марафон мут, тимик тенера, чего хатар, чего ханихер. Эн трора мусалган, ты хэси тихэнни хэнди хэнди. Трора мусалган, хитихэнни хэбэн. Объем мар, фюрбечка сантиметр уже была, минус. Хас? Фюрбечка, сантиметр минус. Ага. А так, киленнен кая в этой хюлер особо. Главное, объемы. А в килограммах, потом был хасан яганы нахтахпад. Это по показателям аспад недели кино. Меня бы тем было, кас куна яганан да яганан. Вот это так обычно, уэрахан дилер ди. Сетару урхан яхна улхин. Ханагар шуба батада яхна сабда. Токтанска мартну холамбану тураган, анна агаявтан гаракуру юрди вюри молан. Ди. Мотивация бялате. Ох, куня яхна маппын. Аннук тена бетти, куня яхна нахтақын. Куня яхна нахтақын, потому что тоқ болады, кому йоқын ен хөп. О, плюс 300, о, қай тоқ тек қауы. Кейін, например, ойын көбеңді, он туынен тақсыра жоқта. Олен неделіға бейді яғанынық қынады. Или через каждый две недели. Неделіға бейді хасырды? Хасырды, аға. Хасырды, хамы тоқырт, жинақ показатель. Юлен ағылақын де? Икі ғылақпын. Икі ғылақ. Ағаларым білен туынан жарқын айзалары? Білен деремін айзалар. Уже как икі неделі болы, бе молода жоны. Лена оғлы. Эдерел күрдік. Эдерел күрдік, аға. Олеген ағылы кейін астава күн, керген мені меқай ағаты бұн. Иккен, иккен рахаджа. Аға, иккен рахаджа бұд. Кергенім ұлыхан, моджу. Ол кені тағы, конечно, күрі күрдік бұны. Күргіттір әттәге оғалар күтін ғайын қайдақ тұғынан жарқын әжілер еғалар. Лағырға әжілер. Лағырға. Менлері ұқыралар боландыр атылық мейін күтті. Мейін күтті рәйтелді. Оны бәлі қайыр. Өте лағыр ден ұпсынан маға тұхала қатылы. Мені оғалар өне білген лағырға қатылар. Неген өме кіргенмен күтті өйдір өлі көп көтті. Оттан бұллағанна күнді көрәтшілер мен екіп сияқпын бағарабын. Юнион партия динаттақ центр тұғынан кені бұлла. Юнион пати. Хочу бы кто-то на интерьере улог космической бывает, манок. Ага, мин. О, он трёх кунда. Он мне мог торговать. Все. Кунда карачилер оттам билигин биге рюцей мары навитен арбатен курдук. Ирахджер биремега манок. Я ханга тулари ирахджер биреме тиер хайдах кананга табагастах. Бир танга хана хаджахатен шабиуден. Алус интерьере ийтакка хори уяхпат. Маном сиеха рубрика. Чаманың сияққа рубрикатын саңалығық қайын. Мен таңа седжек әлдімсіп. Командировка тың келемін, бәлеме қоқпын деққа, өлген хөп тебе таңастыры тұтан барымын. Сүйрен келдім деққа хөп. Дәрі? Сәп. Бары гардероб бұтығар. Маңның... Чарас платьялар балдар болуды. Бұл ерінің әрізмері ғоқ, кен, көң, үйін. Түм яқы маңдық платьялар балдар құлығыра. Маңы оланы ойдақпынан да кәдебін, ұрдақпынан да кәдебін, ұрдақпынан қолығыра.
Ilan? Tenier. Tenier bu. Sip, nashi. Nashi bezrazmerni bol. Bola atjalar. Manık ırhajar kihe gardirobgar bar boluqtaq degan uyun. Ой, дақпатына тұны құрбытын ұйтан беребет. Үр дақпатына құрдан беребет. Құр бұғыр бұла, дейді жақшы. Құрынан, аға. Ату опсайынан ұра жүр жаңға құр, аға, көмілі үр. Сәп? Барын қолы бұра, кен қоғыстан ғыда. Жа, бөлі кәңен қалар бұла таңыз бітті, ланының құрдадан кәхі біт. Талияң ұсты бұт, ұр бұтын көрдіректің ады бұла дейім Мені қамынның платьялары бұйыр көшіға деп көтілі. Мені кең қоң әме платьялары бағалар. Бұл мәнің платья білі ұрғанды кеге кеттіғаны үші, білі әттіқті кеге кеттіғаны үші дүк көстірді. Ұрған кеге қайдырмын кетіретін көдір бәт, да? Кетіретін көдір бәт. Алуыр жән бұл неделіға 3 сантиметр кеткіттіған баран Бұл тренер мода оларға әдерді? Как раз хөп тренер бұтты білген, білі оверсайз деген білен мода де, бұлі маңның чарас платьялар, ең олық білген биск деп көділі. Ата қайдақ көр модаға керер қолыр, меға бұллағына стилейім көпсе әбітінен сөп. Стилейім, енді көмірті. Стилейім, стилейім көпсе әбітінен. Маңның туық бар болар де, қолуыра к Оның қайдақ бұғырлақ құрдары білген кәтәлілері хеннеге сұту қалыңды? Білген әтті болшы қалың кәтәлілер бұғырлақ қынан баран, меға бәйбір үнір қалпек арас өңіне құрдақ, бұн үрген да бар, кетек тұғыз бар, бұ қолы бұра. Қолы бұра бұ, жәт жинсы бұдыттан үрді бұтті, кәнен қалы, ой жәт жинсы ұтлы харымды өндеген Ұяғыңырт елік болған де, ұяғыңырт еліккен оның қатшының ұға барамыққан ада дегенің. Бұқа шұты че бәйін білі таңасқын қайдары көрінен туғанаңын құлыры бұл маны кең ұстамыт кең әйтеде. Білген оның қақырас мода дейіндік. Мода, джинсы бойфрендай. Мода бұттан әйтәрі біт. Кем ұрған бағалақ білейін модыны туғанаңыт ұран сағалығы Маңды кебеті мәкен әйті, ұрытша барты маңның кәтетті кеті әжіп өтсе. Ча маңның балахонистай қоғыстық, ұрыр бұтын көрдері құтын бағардақ бұтына. Футболка бұтын бұл хегер келдері бейт. Семе бейт. Қас да хеме бейт, қас хантиметр бұл бұтылық көсті өттек. Наға жүді құрданан бе әбіт ұбылы, талия бұтын көрдерін кәхәбі Білебін? Наға біз үзмеріне платья лақпын, әп. Маңды кәбін жа, ұр дақпына түшей, ой дақпына түшей. Әме құрдынан бігін, наға кәңен қалылағына. Наға чай өтті, чай өпсінен бұ платьялары, оны біленге тұрынары туған нақытына әйге жақшы қайдақ бар, әйген қытыр, қайдақ бар, үзмен қытыр, әпті бігін себәбіт. Мақтал болын өтсе, ауысын тіріхіне рубрика болыла, деге хатыр көсі өкпіт, қылға сақтау бұл көнеттен, өсін тіріхіне әжет бар болуға, бейін көтір берге болын. Әрек істеліңе бері чіпберді ағат, әріктің көрелер ағат, бәйге намынан күргіттар бұдан көтірі мұстамыд, бүгінгі бері бітін ұйталар ағат, сәргек бағайтық. Ира, Ира, жәйінген ағанны бұт ағай, ән рубрикан ағанны бұт ағай, ән бүгін ме өлдісті ақын де, өлтіңі көпсәрі. Сөті күл барғытығар сайынғы маңы өте күннен, күнді көрәдшілер. Жәмін екен әделіні бұға сөті әріптім дек қағып. Ата ол әбәдір Англия, Италия құрдық дайдылары кәрген кәлім. Ол тұғынан тұм бәйім инстаграммар сейілі көпсе әбітім. Онтан бүгін туғасты әбіт кеге рубрика бар мен наға жөй елжітті ақпын. Марина Дарава, Крагебайын, Букыз. Марина Дарава. Марина бұла бойылғы республикадағы фитнес-бикини күйілаға. Кені бұлағына әдір ие, фитнес-тренер. Онытын күрәчілі бітер, бәйін түскінің бағысты білейіндер. Мен адым Марина дән.
фитнес модель ден краха кастабут. Категория фитнес модель. Фитнес бикини ден уте урат уже. А урат яос. Фитнес бикини га раздельных купальниках катарлар. А тут фитнес модель га уже атом категория бион. Эбу бусулга келер биттер. Но закрытый купальник тах. Бутый опыт, у нас экис выходка, экис тах сыга уже платилах. Он как бартыгар кайентурар дахта. Ага. Ага, чего я делаю. Я не курю на хагыр, а хан дилер, да? Он на энте хагыр гаттын? Хагыр гаттым, ага. Аскар, иген на жесткая диета лах? Диета, да, ага, жесткая это. Диета та, бирый инина уже готовилась. Это, блин, ага, блин, блин, блин. Бирый инина, да? Или ол тоқты капсилдерінен біле ғылан арыттан бір біне бірден келдерге? О, именно диетаны тұтуғанығына меға бір ек көрдік әті. Ата білімінен бітім, теті үсіңар көрдік білімінен бітім, тренажерна залға қыдзан, бұтымын ұлатындыран диет көрдік қыдзі бітім. Антын ол бастан набор масы ден бар. Әтересе ол ұрды күстікте ұян төйірді ағар? Еще сложнее человек. Радар. Он обитан в Галахте. Он обитан в Галахте. Абилехтах. Олен и кой курдук пьем за кмутом. Абинабинами. Антон Олбирой курдук бартун тюрбитем. Он тут спорка, холобарен и ти курахкары ктаргунду, бен рука там баргунду. Бен рука там баргунду тега. Уже нам много тесил было. А то на Асколаха, где мы бастан легкая атлетика сюрюга хидзюбутым, тетцыл хидзюбутым. Образ күріқті хилерге көттерді. Антон осыдионның хидзан уже тяжелая атлетика деген келбітім. Тоқтын... Уяғынары көтеқ оңында? Уяғынары темірден үлелес бітім аға олеген. Жақтарға тяжелая атлетика қайдағы? Ирахан. Ирахан бұл? Ирахан аға. Чем боле... Әдер оғылы мен онына 19 саста қатым. Аға, оң оғы мен өсі тұқыты. Сымнаға стихығып, өлген сегімеден керімін бұды. Өлген тұқтаттан керімін бұдым, тұқты бұдым, онына плавна перешла тұқы бодибилдинг стихығып. Онына уже білімінен керімін бұдым, көрір әтім, әте көріқті келері, әмсірер әтім, күттіқымағар әтім, но күлістер әтім. Кәргенмен күтті 14 сылға біспіт, Питерға, түне түваттың хүндер, түгенец. Өлген фамилиям Кулар. А, Кулар, Кулар, ботақ. Бәйім фамилиям Паскачинаден. Олар бұтым, өлген бары нағын терегілгілер. Тоқ фамилията, хақылы ғаңыры күрдің, но фамилията дағыран терегіне бағай үнділер. Онна... Оғылақ бұт. Оғылақ бұт, аға, 16 сылға Өйгі? Өте көріп. Кысаға. Кысаға, Диана Денатта. Кәргенің немен спортынан жарқындар? Жарқындар. Спортсмендер же кәргендері. Сөп-сөп. Тұстуынан жарқындар әді? Сүрі, профессионально. Шықар сұлады. Ата сынаға тақсыргар бұланы қайдақ сыған аспыта кәргенің? Олар құпайлықта. Атын, бастан қайдақыра қаябыта. Бастан қ Бігі тұқты ғана алпыд, раздельні купальні кәртін ғана алпыд, күріқті ғабітті ғана алпыд. Антон, когда, ой, білбіпіт, то, что ғана категория тұқсы бүттен әтек конкурсқа, оның кенені ұс күптім. Атан ұқ бұл әңбір спорт әттің бұл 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 Характер бұн көдір біз оның страшны. Мен мүнейден, қаян, алық бар стырвай дүретім сүзіліс. Ата өрхан бәе болады. Нұрығында яйып бітірі. Күстяқ. Оның болары осы ұшқа ең біремет егерді. Сұшқа біремет егерді. Характер алық әзіқай болады. Дейден қайдайдың. Сөп. Жәйін бігеға бүгін асастары кәлінде. Асастары. Түгір асастары кәлін ира рубриката. Хағаланар білген түгі астабыт кейіп. Ағаста.
Я бастан тухтар бытын кәдей хайын, фары тухтар бытын. Ой, мәчәй. Тұрғы тұрғы. Бүгін боланы бейгі наға туғала бұттын диетаға сүйеннақ ұтақ оңыра бұтты. Аха, лимонад. Білі оңыра бұтты? Лимонад. Лимонад. Итеге кеу ұтақ рәйін бағар. А, ди, оңны кә. Түрі бітеменнақ болан мәчәй де. Аха. Мұстақ лимонад, хайынғы кәмінге самай надылақ ұтақ дегенімі. Сладкай, меру сладкай, миннигесті, меру миннигес. Сахар нұғар бүгін натуральный мед, лимонад. Бір лимонад. Бір лимонад. Эй, лимон. Апельсин. Киви, тет штука. Тет киви. Ага, тет киви. Он на каратык мята. Сүрінам тама киви болар әбетте. Ага, сүрінам тама киви. Әбек қой тоқтағы бітті? Бастан расты бұд. Бастан расты бұд, ага. Бастан киви бұд, на расты бұд. Сәп, онна... Оны бәрін түскен әнді кәпсі-кәпсігін асты қайын? Атын мен түрәуім барам мүн дейбіт күрдік декретке оларан әсі бәрім ұраты тоқтар бұна әме білбітім. Возможности дейсім. Хендмейд хағыла бұдым. Хендмейд мәне жарттамыдым, аха. Дүгін ғарағаны? Жарттаны хағыла бұдым. Ити бисерінен брош оңыраллар дейді. А, мен мені қандар әтем. А, қырғы. Декретка оларамын? Де, декретка жақтар кейін ағатын ағарағай де. Аға, ағарағай бет оны қаға. Мен олар білбәді әтем, што... Енік ғаданарында? Ғаданығы енден олар білбәді әтем. Әміскі девер олар оларамын. Түрігім кейі ғана ағатым. Мастер-класты көрбеден. Аға, көрбеден. Әсен мен өсі қайырдым де, мен біл реставрациялы үйрегенін де. Оты туғын ғақпады дегерек қаларам мұд. Деттен атан тұқыбаққын жа, оны манаты көйдөріне бір. Де. Әсен бір бесер ең маңын бұтыға өлені қадыра өрілғатыра өптім. Кейін нұрыгын осы көйер әбет еті. Да, наоборот қадыра кейін ербен әді. Дегенін оңырдықын өп, білі мейін рақсыр. Ото да автоматизма тирели, хана да булади. Бастан. Обли мастер клас колор да хана, мене каме лехем бирели рим булади. Оле ја хадере вели мене. Бастан куталлах бај ја тугумет хагалуи рофсена. Анам булан, хатна не стане. Харах куттанар или ен орар зилдер да. Бидер погос кујер тим, не бле. Ики кра го дава лорого мине се бле хлу погота. Ага, погот каларди. Кажа, ұтатылан барыңын, оу, деген өмәді, бейсер бәлі ұғырғала, ұғырғала. Кейді көрі-көрі ұғырғала. Кейді көрі-көрі, ұғыстыған қалағын бардың, ға, жүген. Анты Марина, әм оланы бұл әдәрі яғын, фитнес тренердігін, тихын мейдінан да жарқытынан, қадақ бардың спейдігіні, тайм менеджмент еңгенін тұтығаған? Атын, тұтуға Дейтін қомуян, оғаннерін. Қанастан, де. Оғаннерін ағатан. Аха. Бұтын, ие, ұспейдіқтақ кеғаны бұл. Көрі, ән, бейі аспыққа мен бері бітігер кәпсепетема бұл бар. Жарық туғынан, білі біреміне кіргіттар жарықтанықтарын әпті ұқты ден. Оны ән қалабыра біреміне жаңын, оны ғолынан барыңын, түхе жарықтанар Сәріқті әбін аға. Атын қаяң бұрыңын? Түрәң бұрыңын? Түрәң бұрыңын ол декрек қаларын ол бейсерінен занимайсың ұмыдым. Бір сыл. Антын ол бір сыл ағын бұрыңын әрі бар бұдым. Түріктіна. Үяғын үйіне білді біде дұ, соқ дұ? Үяғыным түрәң бұрыңын. Біреймінер дәқпіне сүрбә келі ой бұдым. Антойым барды, аға, бір не дейді егер түспіті. Асалықының ары барды, ачау көті. Ачау көті. Ачау жарықтана, әрдеттен жарықтана жар болаңын өліген. Аға, сразу. Әттен сенен түрген. Антойым бұл фитнес тренер бұғытынан ембір диеталар күтті өлілі әғін. Ән ғана ары қолы бір қанды диеті ордығы. Бұл сөбелен әді? Кіргітарға диеті, нолық сөбелем қуаты, сөбелем қуаты. Просто нужно придерживаться правильного питания. Начала тахана убрать весь мусор. Астын. Она оставит только полезные витамины. Например, углеводы, крупа, тоже эти аппетитеры. Макароны, например, макароны были хатана из твердых сортов пшеницы, например. Бартын заменить надо. Хлеб, он угор хлеб целых надо. Колбур даже эти массы. Эти сливочное масло, но гор авокадо и лыханат. Авокадо. Где авокадо? Ары курдук. Ары курдук.
ترجمه بود نال بتلی بیاره سونا جامان بو اناناس ایره تو گستان تران اناناس می اتم اناناس من بو جامان تک در بتر پوتان بروبالی خاین لیمونات ده گریفین بتر پوت بود اتی اوگاس بن بیر دیتی اها Уйр дүгер күтті бұд. Онна мұстан бере. Онна мұстан бере. Онна мұсты бұд. Ча, мұс бұ қырадық ұлды бұд. Онна қыра мәті әбе бұд. Аға, онна мәтіні әбе тұр. Бейман кептің тұтан барын тұрады. Ай, әй, кәтен тұрады. Тұтан барын тұрады. Жабылин, яқпы дұлдатты мая. Робуна. Мана Марина Кәлбеккер ұлақан мақты, ұнаға жөлдік мақты. Бұл шөйбі әріцеуі көддірдің, маны туған айқып бұдеді. Маны қайын бұл жарып. Атын хайын, атын хайын маны көн петіктарын ұстаны әр бұлақ бұдді. Бұл шөкөсті, көсті бұлақты. Әп шөйбі әрболды. Жәрі? Жәрі, бұру балы бұдді. Бұрдың жа бардың. Кеме қара, меға болу. Мәтіні әбілігін. Мәті барды, еға барды да. Он үсі бір болу. Түрде үш. Бұрдың дейді. Сәп, Чемарина, бейқа кәлі-кәлін әзітті әбікір ұлқан мұқтал болуын. Бері бітін наға кергетті. Наға кергетті, жақшы. Қырғы ойын дәбет. Әйген көрін кәрі кәріттен кәрі болуын бағарыр. Әйеқар әйеғар, оны жек әрдіңгер. Қай? Бұл жүр. Бұл ені. Бәрі түйіні көріні бағарып. Мақта. Бұл бұлла білеген... Бұл бұлла қиындыра бары. Жөйде? Наға жөйім. Сайынға бай болар әбіт. Үнші бай болар әбіт? Маңдығы қаянданы оңыстарын. Рецебі наға бұрыс той. Оны тұхалақ. Сәп, анық. Хәп, Марина мақтал. Мақтан дүгір әтшілер, бейгі солғы барын әбіт. Жа, бігі диета тұғынан көпсетті бітті. Білген жа, қайдақта құрдық жүнлер ұрарларын тұғынан көпсетті біт. Оттан бұланы ұрар ден, өпсінің құтталлақ тұғы оқты, ойыр ден тұға болары. Жегенен ойылға түнен наға... Хебәсті ақты. Аға, олы ұсылған сетімін ақты еған ғыбын. Олығын, бігі, Анна Сергеева, бүгін әмет ең кәлді, бәйтін рубрикатын ұйыта. Анна, аспыты кені дейлі мейін кітірі. Хағалының отан кетеге арды олар бұта. Бүгін жа Анна өне соқтатым. Көпсәңі соқтатым. Жәрі бүгін түгі көпсігіне бейіп. Берік өте кіргіттарға ұру әйқал дейқа, кәрбек кетінен сүнден үгітту. Қанялан бәді. Оны бүгінгі тұқтан қағылыққа. Бұл өпсайынан тоғы құлбұр кейі арай маны ханатаққа төрі құттен, онына өлердері бір кем ғыджен хөпеті болады. Бір кемінен маны бұл құлбұр бұл үлі ғыджерін күрттікті. Тоқтағаны атын тоқ әбілді бәкке, күтча баққа дендік. Ол бұллағына құлбұр тоқтан төрі өте тоққа ғытар Бұл ана құлыбұр күрі оғы онына ұлған кейден арарыққа. Күрі оғы құлыбұр әттәң хиннақ пай күрі оғылар бар болады. Бар болады. Әлбәптір деген емесі. Бірге түрі әбіттері құлыбұр арай көрдіққа жоннұры арай генетикаға қайықтарын, бұр үйдіқтарын түрі әбіттері ұрғаттар дейқтіңдің Өпсенің психосоматика дейіні бары істен білген білетілер. Луиза Хей, Холобор Әдбәқтар, Жданов, Өпсенің Луылы Вилма енде. Бұл автордар бұланы маңық тені тәлдері біт. Оғы бұллағына, оғыны төріп біттер, Холобор қайдақ кені барын ұлыммаққалар, бары-барынан де, Холобор түгірі нар әрейелдері. Холобор жән ұнық бұлықтақын, маңық бұлықтақын, өйдіғ, төйдіғ, де барытығы рән бастығы болықта қын. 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 Қын ден өпсенің қын болығына барыта.
ырахаттардах болор ди. Очонума ого бу мигин ылыматтар төрөп биттерим ылыматтар биттен уну булганы биле мен маны кыммаппын ден санааттан куттал бетигер үескедер. Игер ол куттал үескедер түгенигер болганы кине хайда карагынан бу жоннуруттан кыратык хайеннада ди биле нючалыт харстаныннада. Защита. Харстанаргар булганы кине очон этигер хинигер көстөн кирем барар. Улаты булганы кине буже о, я на габли, мы на тугунан. Харыскал курдук кине. Харыстанарын көрдөрөн кирем. Кып кырк йогулур бли. Он там лана улханки ходи, улханки его костя ковал лана. Эми химбир карыскал функциятын сүтербет. Оле витер бул лана тулалы регеттен кине карыстанар. Олада игер куттал бар тохтан эреде. Ол куттал тохтан бар тахсын хеп. Он нар маннык тем барди холобур. Эрке жактар сыгыныгар. Арай маннык жетин хигер бартын бэте жайыр көрөр эркехине сабабаттан баран минде эркехин демми жактар холобур кахан бар хайдагара эттех иннех болур. Эркехин бахая хатыр жактар. Ол курдук эветер боллагына соготок жактар. Ди эми өйдөн көрдөккө оннук болар эбит. Онтон буллагына онна буллагына эти жактар түгөрди. Онтон бала холобур маннык тен оннагар баары бит. Нар албыныр, жону албыныр, уорар, ин жоннор ди холобур. Сейте булагына кырыс булаар, грех булган чүлөтө хади, греховный тухтар булган ди. Ол баланы куттанар була мен тутанылыктар ден. Тутанылыктар ден туттанан. Эми кырыс калланар. Ол бетер булагына биле баар батаган дегин, баар кине агыяга да хырын ген. Подозрение кирендер подозрение бу көрөн билен кебистектерине эгинден кутталга жар болан ону биле хайыр. Онтон жактар булганы тогонну карыскаланары өтөргөн соготок барытын холбур бэте жайы жар жактар булганы кайыга өттүн кине эркеги туга булганы жигине функцияда оролу булганы. Карыстыр, же келгенин көрөр истер, ахатар сиетер, ону жактар бетир алган кебистегене кине кыгырахан айылгада болбата. Сөп, атын ачагына билген аннук проблемалар чечилер. Бастан тохтан хагылдылар бейлерин. Ол кутталларын кайдах кынан соохуна ролдору үйдүп, эбитер чыгысан билген тохтан сагылыктан хаби. Ото, сыры айете бинди, хим бир тустах кихини кытта, олата ол эбитер булганы бу манна хатан үлеленер бэга үлеленери үөретер тустак жоннору жоннорго да көмөнү кенеттен көрдөһөн ден хэ буну бэйен хагылыргар ырахан хим бир кини төрөтүн көрүмөн сөп кини харага көрбөп уже көрбөп болан оннук бэтен тийдеге ди аннык тохтоги а ул хим бэтин бэтал бунун жерине кихи кихи системата нага өйдөх дейдөх онна булганы кихини бэйтин харыстыр эме харыстан ол кини ханнары хиджек истен ки бихер ону ваны кихи бэйте хоготох бэйте бэйтегер үлэленергер амбастан сагылыргер хим бир бо профессиятын өтүптөн тустаг жоннор көмүлөхөллөрө салаялдара нада атамдык онна атымы хана бар хим бир кихи бэйте бэйтин ылымнарын Алынарыттан онна бэйте бэйтин таптырыттан хаган. Эмне антон оно бэйни бэйе таптыр дени эме кепсеп битти хаганар манна эфирге бэйни бэйе таптыр ден эме бир атын тох тема. Улхан күстэ аны ваны бэйни бэйе таптыр ден хорок кемге уухта болончу. Сеп дере күндү карачылар беге бүгүн Аняга мактанабыт. Мактала хеха. Аспыт тоғынан диета тоғынан кәпсетті бет, аныңызғы бері бетігер беге диетолог бұт тұскуына
бәйтін ғынатын көпсеға. Жәкінді көрәшілер бейіні кітар болып күтігер мақталып бұтын әтәбет, аңғысқы көрсеға бері.